Ауырлықты ердар еңілеті проекты менен Юлдаш радиоғы республика бұйлап сәяхат еті. Шулардың бірігі 15 апрель Нефтекама дәулет филармонияғында сұрашу. Ошы тұрала үйлерге тігі өсеу проекты егіттері студияға келді. Ямилиш Мұхаматов һәм Филус Қасымов. Қайырлы ерті егіттер. Қайырлы ерті. Қайырлы ерті, коллегалар, қайырлы ерті, құрметлі телевизор қараушылар. Юлдаш достары тыңлаушылар мен бұға тиклимде осырашулар өткәрділер, концерттар қойдылар, һәм әйті өтегеді қайда, нендей райондарда болдығыды? Ғымымен, біз һеҙҙең кеүек халыққа күренеп ултырмайбыҙ бит инде, радиосында ултырабыҙ. Шуға күрә йәш ҡына өлкән йәштәге тыңлаусыларыбыҙ шылтыратып, Ямил улым, Филус улым, бына һеҙҙе берәй нисек булһа ла күрергә ине, тотоп ҡарарға ине, һеҙҙең менән яҡындан танышырға ине тигән теләктәрен еткерәләр. Һәм ошо ниәттә шулай уҡ үҙебеҙ дә тыңлаусыларыбыҙ менән осрашыуҙарҙы һағынып, былтыр беҙ Юлдаш дуҫтарын проекттан булдырдык һәм осрашыуҙарға юлландык. Тәүге барған урыныбыҙ беҙҙең Раевка булды, Әлшәр. Раевка булды, Белорет районы Манышты ауылы булды, Йылайыр районы Юлдыбай ауылы булды. Шулай уҡ Илешкәлә барып ҡайттык. Бер барып ҡайтҡан еребеҙҙе лә төшөрөп ҡалдырманыҡ шикелле. Үпкәләштән булмаһын, Өфөлә, Стәрлетамаҡта һәм башҡа ерҙәрҙә булырға тура килде. Бик ҡыҙыҡ, ни өсөн бына был юлы тип әйтәйек, һеҙ Нефтекама ҡалаһын һайланығыҙ. Тамашасыларға аңлатып үтәйек әле. Һеҙ нисек һайлап йөрөйһөгөҙ бына ауылдарҙы һәм ҡалаларҙы? Ҡайҙан күберәк шылтыраталар, шунда бара. Үҙҙәре һорайҙармы? Эйе. Ғәҙәттә, төрлө яҡтарҙы алырға тырышабыҙ. Мәсәлән, көньяҡ райондарында беҙ булдыҡ. Шуға күрә хәҙер инде тап төньяҡҡараҡ барып, Уҙланырға уйлайбыҙ. Ундағы тыңлаусыларыбыҙ менән дә осрашырға ниәт иткәнбеҙ. Сынлап та беҙгә бик Тәтешле, Краснокама яҡтарынан шылтыратыуҙар була. Унда беҙҙе көтәләр. Көтәләр. Тамашаға әҙерлек нисек бараһың? Аллаға шөкөр, сценарий яҙылған. Костюмдар әҙер. Костюмдар әҙер. Филус бына бөгөндән сығып китергән. Күреп торағыз юлда. Ҡайҙан килгәнде белһендәр, күрһендәр тип. Хатта студияла кейеп ултырған бейсболкамда ла сисмәнем һеҙгә лә шуға килдем. Бик шәп, эйе. Яҡшы. Һәр осрашыуға шулай йөрөй Филус беҙҙең. Йырсылар шулай уҡ тупланған, халыҡ яратып тыңлаған, Юлдаш радиоһында йыш яңғыраған һәм тамашасылар үҙҙәре алып килеүҙәрен һораған йырсыларҙы һайларға тырыштыҡ. Йәштәре лә бар. Һәр бер быуын вәкиленең күңеленә ятырлыҡ йырҙар менән барабыҙ Алла бирһә. Һәм әлбиттә теге булғас, уйын көлкө, йырмың, шәп бүләктәр әлбиттә. Шундай бүләктәр дә буласаҡ. Бүләктәргә килгәндә, әйе, тамашасыларҙы ҡыҙыҡһындырып үтәйек әле. Ниндәй бүләктәр булаһың? Юлдашым сувенирлары. Әҙерләнеп килһендәр. Юлдаш радиоһында тегесәү тапшырыуында барған уйындар буласаҡ һәм әлбиттә Юлдаштан иҫтәлеккә бүләктәр, шәп бүләктәр әйткәндәй, улар ғүмер буйы бына мин сәхнәгә менеп, Юлдаш ойоштырған концертта шәп бүләк отҡайным тип хәтирәләр һөйләп торасаҡ. Әлбиттә, ул иҫтәлек бит инде снаптарына. Филус ағай, ғөмүмән республика төбәктәре һеҙҙе нисек ҡабул итә? Мине генә түгел, ғүмән Юлдашты нисек яраталар. Юҡ, мин һеҙҙе дөйөмләштереп әйттем, Юлдаштарҙы. Күргәнегеҙ бар инде, репортаждар булғаны бар, беҙҙең ошондай осрашыуҙарда беҙҙе халыҡ ебәрмәй, беҙҙең кәм тигәндә ярты сәғәт фото төшөү менән үтә концерттарҙан һуң. Шулай беҙ быға бик шатбыҙ, яраталар. Йәш ҡына ишетергә тура килә, күп кенә өлкән йәштәге инәйҙәр бигерәк тә беҙҙең менән фотоға төшкәндән һуң был фотоларҙы рамаға ҡуйып, Элеп ҡуялар. Өй түренә ултыртып ҡуялар. Өй түренә ултырталар, һыуытҡыс баштарына, булмаһа һыуытҡыстың үҙенә йәбештереп ҡуялар. Бик тә яҡшы икән. Шулай уҡ та әйтеп үттек, 15 апрель көнө Нефтекама ҡалаһына юлланаһығыҙ һәм ошо концерт хаҡында әйтеп үтегеҙ. Сценарий яҙылған тинегеҙ. Йырсылар кемдәр буласаҡ? Әле афишанан күреүегеҙсә, Нефтекама филармонияһы йырсылары ла буласаҡ. Розалия Азат Ҡарасуриндар һәм Илгиз Миңләәхмәтов. Шулай уҡ Фәрәүз Урманшин, Резеда Әминева, Светлана Хакимова, Раил Мөтбаев, Фәрида Роберт Тимербаевтар, Илнур Рамазанов, Илнур Ишимбаев. Нефтекамаға барыр состав әлегә ошо. Иң мөһиме тегеүсәү. Иң мөһиме алда торалар тегеүсәү. Тегеүсәү тигәндән әле һеҙҙең радиола эфир бара бит инде. Айбулаттың берүҙен ҡалдырып киттек. Айбулаттың берүҙен ҡалдырҙык. Йәш булыуына ҡарамаҫтан ул инде олпат.
Тәҗрибә тупланы, біз оны нисек эфир алып Бүгін генә яңғыт қалдыра алабыз хәзер. қорқмайынса. Әйткәндәй, Филюс, бүгін бит Айбулаттың туған күні, ол бит космонавтика күнінде дүнияға келген. Форсаттан файдаланып, Айбулатыбызды бына яратып. Айбулатыбыз деп кенә йөртә. Айбулатыбыз деп кенә йөртә бит. Туған күні менән котлайбыз. Айбулаттың үзенә лә Нефтекамага булган сәфәребез зур бүләк булыр дип ышанабыз. Ысынапта Айбулатты ихлас күңелдән бар тамашасылар исеменән котлайбыз. Яңы иҗади үрдәр насип булһын уга. Тагыла бер һорау бирәйин дигәнем. Айбулат турында тыңлап, югалып калдым, оныттым. Мин беләм нимә һорарга теләгәнеңдә, һеҙҙең теге өсәүҙең бер шәп кенә йыры бар. Һай илләре тип атала. Әйе. Шул йырда йырлаясаҡһығыҙмы? Мотлаҡ. Берәү генә түгел беҙҙең күп йырҙарыбыҙ. Әйе. Без башлайбыз, без йомғаҡлайбыз. Теге өсәүҙең йыры менән. Ысынапта хөрмәтле тамашасылар, юлдаш дуҫтарын йыя тамашаһына килегеҙ, күрегеҙ, тамашаны ситтә ҡалмағыҙ. Студияла ҡунаҡта Юлдаш радионың теге өсәү проекты алып барыусылары Йәмил Ишмөхәмәтов һәм Филүс Ҡасымов булды. Әңгәмәсенә рәхмәт иттек. Рәхмәт.